Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă tui ơi Markô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 6, mơ̆ng glông 30 truh pơ 34. Ƀing pô mơit tui pơjơnum tŏm Yêsu Khua, hăng ruai kơ Ñu djŏp tơlơi gơñu ngă hăng pơtô laih. Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tŏm gih mơ̆n, nao bĕ dŏ hơjăn amăng sa anih hông kơdông, đah mơ̆ pơdơi ƀơƀiă, yua kơ hmâo lu ƀing pô nao rai, hăng gơñu ƀu hmâo ƀơ̆ng huă lơi. Anŭn gơñu đĭ song nao pơ anih hông kơdông dŏ hơjăn gơñu. Ƀuh gơñu nao, lu ană plơi pla thâo laih. Anŭn mơ̆ng djŏp plơi gơñu rơbat tơkai pơƀut hrŏm ƀơi anih anŭn, hăng gơñu truh hlâo kơ ƀing anŭn. Phrâo tơbiă Yêsu Khua ƀuh sa khul mơnuih lu lin, hăng Ñu pap kơ gơñu, yua kơ gơñu kah hăng ƀing triu ƀu hmâo pô kiaŏ. Anŭn Yêsu Khua pơphun pơtô kơ gơñu lu tơlơi. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh Tơlơi Mơak Klă hrơi Khua tal 16 amăng thun đăo. Anai ƀing pô juăt tui Yêsu Khua, gơñu nao kah hăng pơhmư̆ brơi Tơlơi Mơak Klă. Anai ñu wơ̆t glaĭ hăng ñu dŏ tŏm Yêsu Khua, hăng ruai kơ Yêsu Khua djŏp tơlơi gơñu ngă hăng pơtô laih. Anŭn yơh, giŏng bruă hơget hơget anŭn ƀing pô juăt tui, juăt dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua, ruai glaĭ kơ Yêsu Khua djŏp bruă gơñu ngă, djŏp tơlơi Ñu pơhiăp. Ƀing ta tui anŭn mơ̆n. Giŏng sa mơta bruă, ta nao ră hmư̆ hăng Yêsu Khua, ruai glaĭ djŏp tơl bruă ta ngă laih, djŏp tơlơi ta pơhiăp laih. Yêsu Khua amra hmâo tơlơi pơtô brơi kơ ƀing ta. Yêsu Khua pap kơ ƀing pô hyu pơhmư̆ brơi Tơlơi Mơak Klă. Ñu thâo krăn gơñu gleh glan. Yua anŭn yơh Ñu laĭ: Tŏm gih mơ̆n, nao bĕ dŏ hơjăn amăng anih hông kơdông, pơdơi ƀơƀiă. Anŭn Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta pơdơi mơ̆n, laih ta mă bruă. Laih dơ̆ng ƀing gơñu anai samơ̆ ană plơi anŭn ƀu brơi ôh gơñu pơdơi, hmâo ƀơ̆ng huă lơi. Yua anŭn yơh Yêsu Khua pơtă brơi kơ ƀing gơñu đĭ song nao pơ gah rơdih ia. Ƀu lui lơi, gơñu ăt rơbat tơkai nao hlâo, hăng gơñu truh hlâo kơ Yêsu Khua hăng khul ƀing juăt tui. Yua anŭn yơh phrâo tơbiă mơ̆ng song, Yêsu Khua ƀuh ƀing ană plơi lu lin bĕ. Ơ, tơlơi hil ôh, biă dah Ñu pap. Tui anŭn yơh ƀing ta, lơm ta mă bruă gleh glan, tơdah hmâo pô rai pơgun ta, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta ƀu hmâo hil ôh. Biă dah rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo pap kơ mơnuih. Yêsu Khua pap kơ ƀing ană plơi pla, yua kơ gơñu kar hăng ƀing triu ƀu hmâo pô kiaŏ, ƀu hmâo pô wai, ƀu hmâo pô lăng ba. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo krăn, hmâo lu pô ƀu hmâo pô kiaŏ, ƀu hmâo pô wai, ƀu hmâo pô lăng. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo pap kar hăng Yêsu Khua mơ̆n. Hăng tơlơi yôm hloh, jing Yêsu Khua pơtô brơi kơ gơñu lu tơlơi. Anŭn rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo lu mơta. Laih dơ̆ng brơi kơ ƀing ta thâo pŏk blang brơi kơ ƀing gơyut gơyâo ta, kơ ƀing gŏp ta, kơ ƀing ană plơi pla. Anai yơh ta ƀuh sa anŏ kah hăng tơlơi hiư̆m Yêsu Khua mă bruă, hăng ƀing pô tui Yêsu Khua mă bruă. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo tui Yêsu Khua. Laih dơ̆ng mă bruă hrŏm hăng Yêsu Khua. Mah ta gleh glan, ƀu hmâo mông huă sơi, ƀu hmâo mông pơdơi lĕ. Anŭn ta thâo laih, ƀơi anih anŏ ataih anŭn, anih hông kơdông, ƀing ană plơi pla kiaŏ tui Yêsu Khua mơ̆n. Ƀing ană plơi pla ñu ƀu hơdơr kơ sơi huă ñăm ƀơ̆ng ôh. Ñu hăt kơ hmư̆ Yêsu Khua pơtô đôč. Anŭn yơh, kơnh ta amra ƀuh, ñu dŏ tŏm Yêsu Khua truh pơ tlam, ƀu hmâo huă sơi ƀơ̆ng ñăm ôh. Anŭn yơh, hăng Yêsu Khua amra pap kơ gơñu hloh dơ̆ng. Hăng ñu amra ngă brơi ƀañ tơpŭng jing lu kiăng kơ ană plơi ƀơ̆ng. Ta thâo laih tơlơi anŭn. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua tui Yêsu Khua, mă bruă hrŏm hăng Yêsu Khua. Kơyua dah lu mơnuih kiăng kơ ta, hăng ta sem tơlơi hmâo yua hloh kơ ƀing mơnuih pơkŏn. Hăng tơlơi hmâo yua hloh jing tơlơi thâo krăn Yêsu Khua, mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, tui hăng Yêsu Khua. Kar hăng Yêsu Khua pơtô laih, sem bĕ dêh čar adai hlâo, hăng djŏp mơta tơlơi pơkŏn amra pơthim brơi kơ gih. Anŭn yơh tơlơi rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua tui gưt tui anŭn. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.